duque Octavio. Sí. De aquí podrás subir más seguro. Juro de cumplir el dulce sí. Mis glorias serán verdades, promesas y ofrecimientos, regalos y cumplimientos, voluntades y amistades. Sí. Domas. Quiero sacar una luz. ¿Pues para qué? Para que el alma dé fe del bien que llevo a gozar. Apagaré la luz yo. Todo es temor, amor. Todo es recelos. Ven. ¿Cómo puede ser el amor gloria si está siempre luchando la memoria con tantos sobresaltos y desvelos? Estas penas del alma son sus cielos. Sí. Estas luchas y asaltos su victoria. Sí. Es bien todo este mal para la historia. ¿Tiemblas? Sí, amor. ¿De qué? Pasión y celos. Ah. Amor. Cielo. A él voy con mi esperanza, haciendo espejo en tus azules mares. No truegues en tormenta la bonanza. No se me niegue puerto que me ampares. Que si el que el alma deseado alcanza, daréte, Octavio, asiento en mis altares. Cielos, ¿quién eres, hombre? ¿Quién soy? Un hombre sin nombre. ¿Que no eres el duque? No. ¡Ave Palacio! ¡Ave Palacio! ¡Ave el rey! ¡Soldados! ¡Gente! ¡No me retengas, villano! ¡Ave el rey! ¡Soldados! ¡Gente! ¿Qué es esto? El rey. Ay, triste. ¿Quién eres? ¿Quién ha de ser?
Un hombre y una mujer. Esto en prudencia consiste. ¡Ale, mi guarda! ¡Prende a este hombre! En tu palacio, señor Voces. ¿Quién la causa fue? Don Pedro Tenorio. A vos, esta prisión os encargo. Siendo corto, andad vos largo. Mirad quién son esos dos y con secreto ha de ser que algún mal suceso creo. Porque si yo aquí lo veo, no me queda más creer. Prendedle. ¿Quién ha de osar? Bien puedo perder la vida. Mas ha de ir tan bien vendida que a alguno le ha de pesar. ¡Matadle! ¿Quién os engaña? Resuelto en morir estoy porque caballero soy del embajador de España. Llegue él, que solo ha de ser quien me rinda. Apartad. A ese cuarto os retirad todos con esa mujer. Ya estamos solos los dos. Muestra aquí tu esfuerzo y brillo. Aunque tengo esfuerzo, tío, no lo tengo para vos. Di quién eres. Ya lo digo. Tu sobrino. Ay, corazón, que temo alguna traición. ¿Qué es lo que has hecho, enemigo? ¿Cómo estás de esta suerte? Dime presto lo que ha sido. ¡Desobediente! ¡Atrevido! Estoy por darte la muerte. ¡Acaba! Tío y señor, mozo soy y mozo fuiste. Y pues que de amor supiste, tenga disculpa mi amor. Y pues a decirme obligas la verdad, oye y diréla. Yo engañé y gocé a Isabela, la duquesa. ¡No prosigas, tente! ¿Cómo la engañaste? Habla quedo y cierra el labio. Fingí ser el duque Octavio. No digas más, calla, baste. Perdido soy si el rey sabe que eras tú. ¿Qué de hacer? Industria me ha de valer en un negocio tan grave. Divil. ¿No bastó emprender con ira y con fuerza extraña tan gran traición en España con otra noble mujer? Sino en Nápoles también. En el palacio real y en mujer tan principal, ¡castíguete el cielo! Amén. Tu padre desde Castilla a Nápoles te envió y en sus márgenes te dio tierra a la espumosa orilla del mar de Italia, atendiendo que el haberte recibido pagaras agradecido. Y estás su honor ofendiendo y en tan principal mujer. Mas en aquesta ocasión nos daña la dilación. Mira, ¿qué quieres hacer? No quiero daros disculpa, que la habré de dar siniestra. Mi sangre, señor, la vuestra. Sacadla y pague la culpa. A estos pies estoy rendido. Y esta es mi espada, señor. Álzate y muestra valor, que esa humildad me ha vencido. ¿Te atreverás a bajar por ese balcón? Sí, atrevo. ¿Qué alas en tu favor llevo? Pues yo te quiero ayudar. Vete a Sicilia o Milán, donde vivas encubierto. Luego me iré. ¿Cierto? Cierto. Mis cartas te avisarán en qué para este suceso triste que causado has. Al punto te partirás. Que tuve culpa, confieso. Esa mocedad te engaña. Baja, pues, este balcón.
Caiga en ti la maldición de Dios. ¿Lograste tu pretensión? Partamos. ¿A dó? A España. Ya ejecuté, gran señor, tu justicia justa y recta. El hombre murió. Escapóse de las cuchillas soberbias. ¿De qué forma? De esta forma. Aún no lo mandaste apenas, cuando sin dar más disculpa la espada en la mano aprieta, revuelve la capa al brazo y con gallarda presteza, ofendiendo a los soldados y buscando su defensa, viendo vecina la muerte, por el balcón de la huerta se arrojó desesperado. Siguióle con diligencia tu gente. Cuando salieron por esa vecina puerta, le hallaron agonizando. Levantóse y al decir tus soldados muera, muera, bañado de sangre el rostro, con tan heroica presteza se fue que quedé confuso. La mujer, que es Isabela, que para admirar te nombro, dice que fue el duque Octavio que con engaño y cautela la gozó. ¿Qué dices? Digo lo que ella propia confiesa. Ah, pobre honor. Si eres alma del hombre, ¿por qué te deja que en la mujer inconstante si es la misma libreza? ¡Hola! Mi señor. Traed delante de mi presencia a esa mujer. Ya la guardia viene aquí, señor, con ella. ¿Con qué ojos veré al rey? Idos y guardad las puertas. Y tú ven y di, mujer, qué rigor, qué airada estrella te incitó que en mi palacio con hermosura y soberbia profanase sus umbrales. Señor. Calla, que la lengua no podrá dorar el hierro que has cometido mi ofensa. ¿Aquel era el duque Octavio? Señor. Que no importan fuerzas, guarda, criados, murallas, fortalecidas almenas para amor, que la de un niño hasta los muros penetra. Don Pedro Tenorio, al punto esta mujer llevad presa a una torre y con secreto haced que al duque le prendan, que quiero hacer que le cumpla la palabra o la promesa. Gran señor, volvedme el rostro. Ofensa a mi espalda hecha, es justicia y es rigor castigarla a espaldas vueltas. Entra, duquesa. Mi culpa, no hay disculpa que la venza. Mas no será el hierro tanto si el duque Octavio lo enmienda. ¿Tan de mañana, señor, te levantas? No hay sosiego que pueda apagar el fuego que enciende en mi alma, amor. Porque como al fin es niño, no apetece cama blanda entre regalada Holanda cubierta de blanco armiño. Acuéstase, no sosiega. Siempre quiere madrugar por levantarse a jugar, que al fin como niño juega. Pensamientos de Isabela me tienen amigo en calma, que cuando vive en el alma, anda el cuerpo siempre en vela, guardando ausente y presente el castillo del honor. Perdóname que tu amor es amor impertinente. ¿Qué dices, necio? Eso digo. Impertinencia es amar como amas. ¿Quieres escuchar? Prosigue. Ya prosigo. ¿Quiérete, Isabela, a ti?
¿Eso, necio, has de dudar? No, mas quiero preguntar, ¿y tú no la quieres? Sí. Pues no seré majadero y de solar conocido si pierdo yo mi sentido por quien me quiere y la quiero. Si ella a ti no te quisiera, fuera bien el porfiarla, regalarla, adorarla y aguardar que se rindiera. Mas si los dos os queréis con una misma igualdad, dime, ¿hay más dificultad de que luego os desposéis? Eso, necio, fuera a ser de lacayo o lavandera la boda. Pues es quien quiera una lavandriz mujer lavando y fregatizando, defendiendo y ofendiendo, los paños suyos tendiendo, regalando y remendando. Dando, dije, porque al dar no hay cosa que se le iguale. Y si no hay, Isabela, dale, a ver si sabe tomar. El embajador de España en este punto se apea en el zaguán. Y si no entendí yo mal, entiendo es prisión. ¿Prisión? Pues ¿por qué ocasión? Decid que entre. Quien así con tanto descuido duerme, limpia tiene la conciencia. Cuando viene Vuestra Excelencia a honrarme y favorecerme, ¿no es justo que duerma yo? Velaré toda mi vida. ¿A qué y por qué es la venida? Porque así el rey me envió. Si el rey, mi señor, se acuerda de mí en aquesta ocasión, será justicia y razón que por él la vida pierda. Decidme, señor, ¿qué dicha o qué estrella me ha guiado que de mí el rey se ha acordado? Fue duque vuestra desdicha. Embajador del rey soy. De él os traigo una embajada. Marqués, no me inquieta nada. Decid que aguardando estoy. Aprenderos me ha enviado el rey. No os alborotéis. ¿Vos por el rey me prendéis? Pues ¿en qué he sido culpado? Mejor lo sabéis que yo. Mas por si acaso me engaño, escuchad el desengaño y a lo que el rey me envió. Cuando los negros gigantes plegando funestos todos ya del crepúsculo huyen, tropezando unos con otros, estando yo con su alteza tratando ciertos negocios, porque antípodas del sol son siempre los poderosos, voces de mujer oímos, cuyos ecos menos roncos por los artesones sacros nos repitieron socorro. A las voces y al ruido acudió duque, el rey propio. Halló a Isabela en los brazos de algún hombre poderoso más. Quien al cielo se atreve, sin duda es gigante o monstruo. Mandó el rey que los prendiera. Quedé con el hombre solo. Llegué y quise desarmarle, pero pienso que el demonio en él tomó forma humana, pues que vuelto en humo y polvo, se arrojó por los balcones entre los pies de esos olmos que coronan del palacio los capiteles hermosos. Hice prender la duquesa, y en la presencia de todos dice que fue el duque Octavio que con mano de esposo la gozó. ¿Qué decís? Digo lo que al mundo es ya notorio y que tan claro se sabe que Isabela por mil modos... ¡Dejadme! No me digáis tan gran traición de Isabela. Mas si fue su honor cautela, proseguid. ¿Por qué calláis? Mas si veneno me dais que a un firme corazón toca. Así decirme provoca que imita la comadreja que concibe por la oreja para parir por la boca. ¿Será verdad que Isabela alma se olvidó de mí para darme muerte? Sí. Que el bien suena y el mal vuela. Ya el pecho nada recela juzgando si son antojos que por darme más enojos. Al entendimiento entró y por la oreja escuchó lo que acreditan los ojos. Señor Marqués, ¿es posible
que Isabela me ha engañado y que mi honor ha burlado. Parece cosa imposible. Oh, mujer. Ley tan terrible de honor a que me provoco a emprender. Mas ya no toco en tu honor esta cautela. Anoche con Isabela, hombre en palacio. Estoy loco. ¿Cómo es verdad que los vientos hay aves? En el mar peces que participan a veces de todos cuatro elementos, como en la gloria y contentos, lealtad en el buen amigo, traición en el enemigo, en la noche oscuridad y en el día claridad. Así es verdad lo que digo. Marqués, yo os quiero creer. Ya no hay cosa que me espante. Que la mujer más constante es, en efecto, mujer. No me queda más que ver, pues es patente mi agravio. Pues que sois prudente y sabio, elegid el mejor medio. Ausentarme es mi remedio. Pues sea presto, duque Octavio. Embarcarme quiero a España y darle a mis males fin. Por la puerta del jardín, duque, esta prisión se engaña. Ah, veleta, débil caña. A más furor me provoco y extrañas provincias toco huyendo de esta cautela. Patria, adiós. Con Isabela, hombre en palacio. Estoy loco. Este caballero es hijo a este señor del camarero mayor del rey, por quien espero ser antes de 6 días conde en Sevilla, donde va y donde su alteza está, si a mi amistad corresponde. ¿Cómo se llama? Don Juan Tenorio. Ve con mi gente. Ya voy. Mancebo excelente, gallardo, noble y galán. Volved en vos, caballero. ¿Dónde estoy? Ya podéis ver. En brazos de una mujer. Vivo en vos, si en el mar muero. Ya perdí todo el recelo que me pudiera negar. Pues del infierno del mar salgo a vuestro claro cielo. Un espantoso huracán dio con mi nave al través para arrojarme a esos pies que abrigo y puerto me dan. Y en vuestro divino oriente renazco. Y no hay que espantar, pues veis que hay de amar a mar una letra solamente. Muy grande aliento tenéis para venir soñoliento. Y más de tanto tormento, mucho tormento ofrecéis. Pero si es tormento el mar y son sus ondas crueles, la fuerza de los cordeles pienso yo que os hace hablar. Sin duda que habéis bebido del mar la oración pasada, pues por ser de agua salada, con tan grande sal has sido. Mucho habláis cuando no habláis. Y cuando muerto venís, mucho al parecer sentís. Plega a Dios que no mintáis. Parecéis caballo griego que el mar a mis pies desagua.
Pues venís formado de agua y estáis preñado de fuego. Si un mojado abrasáis, estando enjuto, ¿qué haréis? Mucho fuego prometéis. Plega a Dios que no mintáis. A Dios Zagala pluguiera que en el agua me anegara, para que cuerdo acabara y loco en vos no muriera. Que el mar pudiera negarme entre sus olas de plata que sus límites desata, mas no pudiera abrasarme. Gran parte del sol mostráis, pues que el sol os da licencia, pues solo con la apariencia, siendo de nieve, abrasáis. Por más helado que estáis, tanto fuego en vos tenéis que en este mío os ardéis. Plega a Dios que no mintáis. ¿Quieres advertirme a mí lo que he de hacer? Mientras que los pescadores van de regocijo y fiesta, tú las dos yeguas apresta. Que de sus pies voladores solo nuestro engaño fío. ¿Al fin pretendes gozar a Tisbea? Si burlar es hábito antiguo mío, ¿qué me preguntas sabiendo mi condición? Ya sé que eres castigo de las mujeres. Así que dentro de una hora los pescadores prevén que canten y bailen. Vamos, que mientras tú nos hagamos juerga y baile a tutiplén, ¿eh? Por Tisbea estoy muriendo, que es buena moza. Ay, buen pago a su hospedaje deseas. Necio, lo mismo hizo Eneas con la reina de Cartago. Los que fingís y engañáis las mujeres de esa suerte lo pagaréis con la muerte. Qué largo me lo fiáis. Catalinón con razón te llaman. Tus pareceres sí, que en burlar mujeres quiero ser Catalinón. ¡Ya viene la desdichada! Vete y las yeguas prevén. ¡Ay, pobre mujer! ¡Harto bien te pagamos la posada! El rato que sin ti estoy, estoy ajena de mí. Por lo que finges así, ningún crédito te doy. ¿Por qué? Porque si me amaras, mi alma favorecieras. Muerto soy. ¿Cómo si habláis? Moriré si no queréis. ¿Mucho habláis? Mucho entendéis. Plega a Dios que no mintáis. Tuya soy. Pues ti, ¿qué esperas? ¿O en qué, señora, reparas? Reparo en que fue castigo de amor el que ha hallado en ti. Si vivo mi bien en ti,
A cualquier cosa me obligo. Aunque yo sepa perder en tu servicio la vida, la diera por bien perdida. Y te prometo de ser tu esposo. Soy desigual a tu ser. Amor es rey, que iguala con justa ley la seda con el sayal. Casi te quiero creer. Mas sois los hombres traidores. Posible es mi bien que ignores mi amoroso proceder. Hoy prendes con tus cabellos mi alma. Yo a ti me allano, bajo la palabra y mano de esposo. Juro, ojos bellos, que mirando me matáis de ser vuestro esposo. Advierte mi bien, que hay Dios y que hay muerte. Qué largo me lo fiáis, mientras Dios me dé vida. ¡Ea, amigos de Tisbea! ¡Vamos, zagales! ¡Bailad y bebed pronto y cantad! ¿Quién el primero corea, eh? A pescar salió la niña tendiendo redes y en lugar de peces las almas prende. Que mientras Dios os dé vida, yo vuestro esclavo seré. Esta es mi mano. No seré en pagarte esquiva. Ya en mí mismo no sosiego. Ven, que este lecho sedado tu amor me abrasará. Tálamo de nuestro fuego. Fuego, que me quemo, que mi cabaña se abrasa. Repicad a fuego, amigos, que ya dan mis ojos agua. Mi pobre edificio queda hecho otra Troya en las llamas. Que después que faltan Troyas, quiere amor quemar cabañas. Mas si amor abrasa peñas con gran ira y fuerza extrañas, mal podrán de su rigor reservarse humildes pajas. A fuego, zagales, agua, agua. Clemencia. Se me abrasa el alma. Achuza. Vil instrumento de mi deshonra y mi infamia.
cueva de ladrones fuera que mis agravios ampara. Rayos de ardientes estrellas de tus cabelleras caigan, porque abrasadas estén si del viento mal peinadas. Falso. Que dejas una mujer deshonrada. Nube que del mar salió para negar mis entrañas. Agua, agua, amor, clemencia. Si me abrasa el alma, yo soy la que hacía siempre de los hombres burla tanta. Que siempre las que hacen burla vienen a quedar burladas. Engañóme el caballero debajo de fe y palabra de marido, y profanó mi honestidad y mi cama. Gozóme al fin. Yo propia le di a su rigor las alas. En dos yeguas que crié, con que me burló y se escapa. Seguidle todos. Seguidle. Presencia del rey. Tengo de pedir venganza. Fuego. Fuego, zagales. Agua. Agua. Clemencia, se me abrasa el alma. ¿Cómo os ha acontecido en la embajada, comendador mayor? Ayer en Lisboa, el rey don Juan, tu primo, previniendo 30 naves de armada. ¿Y para dónde? Alza. Goa, me dijo.
Mas yo entiendo que otra empresa más fácil apercibe. A Ceuta o Tánger, pienso que pretende cercar este verano. Dios le ayude y premie el celo de aumentar su gloria. ¿Qué es lo que concertasteis? Señor, pide a Serpa y Mora y Olivenza y Toro. Y por eso te vuelve a Villaverde, al Almedral, a Mértola y Herrera, entre Castilla y Portugal. Al punto se firmen los conciertos, don Gonzalo. No es posible. ¿Vuestra hija Ana? Sí. Alza, Ana. Hermosa, bella. A fe que el rostro es divino. Se esmeró naturaleza. Tal que os la quiero casar de mi mano. Como sea a tu gusto, digo, señor, que lo acepto por ella. Pero, ¿quién es el esposo? Aunque no está en esta tierra, es de Sevilla y se llama don Juan Tenorio. ¿Hay nuevas? ¿Qué me dices? Señor, la verdad digo. Por esta carta estoy del caso cierto, que es de tu embajador y de mi hermano. Hallaron en la cuadra del rey mismo con una hermosa dama de palacio. ¿Qué calidad? Señor, es la duquesa Isabela. ¿Isabela? Juan Tenorio. Atrevimiento temerario. ¿Dónde ahora está? Señor, a vuestra alteza no puedo ocultarle la verdad. Anoche a Sevilla llegó con un criado. Sabéis, Diego Tenorio, que os estimo. Informaré del caso al rey de Nápoles, casando a ese rapaz con Isabela y volviendo el sosiego al duque Octavio, que inocente padece. Y luego, al punto, haced que don Juan salga desterrado. ¿A dónde, mi señor? Mi enojo vea en el destierro de Sevilla. Salga a Lebrija esta noche y agradezca el merecimiento de su padre. Pero decid, don Diego, ¿qué diremos a Gonzalo de Ulloa sin que erremos? Caséle con su hija y no sé cómo lo puedo ahora remediar. Pues mira, gran señor, lo que mandas que yo haga, que esté bien al honor de esa señora. Mayordomo mayor pretende hacerle. Caballero llega de camino y dice, señor, que es el duque Octavio. ¿El duque Octavio? Sí, señor. Sin duda que supo de don Juan el desatino, que viene incitando a la venganza a pedir que le otorgue desafío. Gran señor, en tus heroicas manos está mi vida propia. Es la vida de mi hijo inobediente, que aunque mozo gallardo y valeroso, y le llaman los mozos de su tiempo el Héctor de Sevilla porque ha hecho tantas y tan extrañas mocedades, la razón puede mucho. No permitas el desafío si es posible. Basta. Ya os entiendo, Tenorio. Honor de padre. Entre el duque. Señor, dame esas plantas. ¿Cómo podré pagar mercedes tantas? A esos pies, gran señor, un peregrino mísero y desterrado ofrece el labio.
juzgando por más fácil el camino en vuestra gran presencia. Duque Octavio, huyendo vengo el fiero desatino de una mujer, el no pensado agravio de un caballero, que la causa ha sido de que así a vuestros pies haya venido. Ya, duque Octavio, sé vuestra inocencia. Yo al rey escribiré que os restituyan vuestro estado, puesto que la ausencia que hicisteis algún daño os atribuya. Yo os casaré en Sevilla con licencia y también con perdón y gracia suya, puesto que aunque Isabela un ángel sea, mirando la que os doy, ha de ser fea. Comendador mayor de Calatrava es Gonzalo de Ulloa, un caballero a quien el moro por temor alaba, que siempre es el cobarde lisonjero. Este tiene una hija, en quien bastaba en dote la virtud, que considero después de la beldad, que es maravilla, y el sol de ella es estrella de Castilla. Esta quiero que sea vuestra esposa. Cuando este viaje lo emprendiera a solo esto, mi suerte era dichosa sabiendo yo que vuestro gusto fuera. Hospedaréis al duque sin que cosa en su regalo falte. Quien espera en vos, señor, saldrá de premios lleno. Primero Alfonso soy, siendo el onceno. El único que a conquistar mujeres puede vencer. Todo hoy os ando buscando y no os he podido hallar. Vos, don Juan, en el lugar y vuestro amigo penando en vuestra ausencia. Por Dios, amigo, que me debéis esa merced que me hacéis. Como no le entreguéis vos, moza o cosa que lo valga, bien podéis fiaros de él. Que si en mujeres es cruel, tiene condición hidalga. ¿Qué hay de Sevilla? Está ya esta corte mudada. ¿Mujeres? Cosa juzgada. ¿Inés? A Vejel se va. Un buen lugar para vivir, la que tan dama nació. El tiempo la desterró a Vejel. Irá a morir. ¿Constanza? Oh. Da lástima bella, lampiña de frente y ceja. Llámale el portugués vieja y ella imagina que bella. Sí. Qué bella en portugués suena vieja en castellano. ¿Y Teodora? Este verano escapó del mal francés por un río de sudores y está tan tierna y reciente que anteayer me arrojó un diente envuelto entre muchas flores. ¿Julia, la del candilejo? Ya con sus afeites lucha. ¿Véndese siempre por trucha? Ya se da por abadejo. El barrio de Cantarranas
¿Tiene buena población? Ranas, las más de ellas son. ¿Y viven las dos hermanas? Y la mona de Tolú, de su madre Celestina, que les enseña doctrina. ¡Oh, vieja de Belcebú! ¿Cómo la mayor está? Blanca. Sin blanca ninguna. Tiene un santo a quien ayuna. Ahora en vigilia está. Es firme y santa mujer. Y es otra. Mejor principio tiene. No desecha ripio. Buen albañil quiere ser. Marqués, ¿qué hay de perros muertos? Yo y don Pedro de Esquivel dimos anoche un cruel. Y esta noche tengo ciertos otros dos. Iré con vos, que también recorreré cierto nido que dejé en huevos para los dos. Un imposible quiero. Pues no os corresponde. Sí, me favorece y estima. ¿Quién es? Doña Ana, mi prima, que es recién llegada aquí. Pues ¿dónde ha estado? En Lisboa, con su padre en la embajada. ¿Y es hermosa? Es extremada. Porque en Doña Ana de Ulloa se extremó naturaleza. Tan bella es esa mujer. Vive Dios que la he de ver. Veréis la mayor belleza que los ojos del rey ven. Casaos, pues es extremada. El rey la tiene casada y no se sabe con quién. ¿No os favorece? Y me escribe. No prosigas. Que te engaña el gran burlador de España. ¿Quién tan satisfecho vive? Ahora estoy aguardando la postrer resolución. Pues no perdáis la ocasión, que aquí estoy aguardando. Ya vuelvo. Síguele al paso al marqués que en el palacio se entró. Psst. ¿A quién digo? ¿Quién llamó? Pues sois prudente y cortés y su amigo. Dadle luego al marqués este papel. Mirad que consiste en él de una señora al sosiego. Digo que se lo daré. Soy su amigo y caballero. Basta, señor forastero. Adiós. Ya la voz se fue. ¿No parece encantamiento esto que ahora ha pasado? A mí el papel ha llegado por la estafeta del viento. Sin duda que es de la dama que el marqués me ha encarecido. Venturoso en esto he sido. Sevilla a voces me llama el burlador. Y el mayor gusto que en mí puede haber es burlar una mujer y dejarla sin honor. Ya está abierto el tal papel. Y que es suyo es cosa llana, porque firma doña Ana. Dice así. Mi padre infiel en secreto me ha casado sin poderme resistir. No sé si podré vivir porque la muerte me ha dado. Si estimas como es razón mi amor y mi voluntad, y si tu amor fue verdad, muéstralo en esta ocasión. Porque veas que te estimo, ven esta noche a la puerta que estará a las 11 abierta, donde tu esperanza primo goces y el fin de tu amor. Traerás mi gloria por señas de Leonorilla y las dueñas una capa de color. Mi amor todo de ti fío,
y adiós. Desdichado amante, hay suceso semejante. Ya de la burla me río. Gozaré la vida de Dios con el engaño y cautela que en Nápoles a Isabela. Y el marqués viene. Los dos aquí esta noche tenemos que hacer. ¿Hay engaño nuevo? Extremado. No lo apruebo. Tú pretendes que escapemos burlados al fin, señor. Que el que vive de burlar, burlado habrá de escapar una vez. ¿Predicador te vuelves impertinente? La razón hace al valiente. Y al cobarde hace el temor. El que se pone a servir voluntad no ha de tener. Y todo ha de ser hacer y nada ha de ser decir. Sirviendo, jugando estás. Y si quieres ganar luego, haz siempre. Porque en el juego, quien más hace, gana más. Y también quien hace y dice, pierde por la mayor parte. Esta vez quiero avisarte porque otra vez no te avise. Digo que de aquí adelante lo que me mandes haré. Y a tu lado forzaré un tigre, un elefante. Guárdese de mí un prior. Que si me mandas que calle y le fuerce, he de forzalle sin réplica, mi señor. Calla que viene el marqués. Pues ha de ser él forzado. Para vos, marqués, me han dado un recado harto cortés por esa reja, sin ver el que me lo daba allí. Solo en la voz conocí que lo daba una mujer. ¿Y? Dice... ¿Qué? Que a las 12 vayas secreto a la puerta, que estará a las 11 abierta, donde tu esperanza goce la posesión de tu amor, y que llevases, por señas de Leonorilla y las dueñas, una capa de color. ¿Qué dices? Que este recado de una ventana me dieron sin ver quién. Con él pusieron sosiego en tanto cuidado. Ay, amigo, solo en ti mi esperanza renaciera. Dame esos pies. Considera que no está tu prima en mí. Eres tú quien ha de ser quien la tiene de gozar. Y me llegas a abrazar los pies. Ha sido tal el placer que me ha sacado de mí. Oh, sol, apresura el paso. Ya el sol camina al ocaso. Vamos, amigos, de aquí. Ay, prima del alma. Prima, que quieres premiar mi fe. Vive Cristo que no dé una blanca por su prima. Don Juan, tu padre te llama. Vivo. A casa. Señoría, verte más cuerdo quería, más bueno y con mejor fama. Es posible me procures a todas horas la muerte. ¿Por qué hablas de esa suerte? Por tu trato y tus locuras. Al fin el rey me ha mandado que te eche de la ciudad porque está de una maldad con justa causa indignado. Que aunque me lo has encubierto ya en Sevilla, el rey lo sabe. Y tu delito es tan grave que a decírtelo no acierto. En el Palacio Real traición y con un amigo. ¡Traidor! Dios te dé el castigo que pide delito igual. Mira que aunque al parecer Dios te consiente y aguarda su castigo, no se tarda. Y qué castigo ha de haber para los que profanáis su nombre, que es juez fuerte. Dios en la muerte. ¿En la muerte? Tan largo me lo fiáis. De aquí allá hay gran jornada. Breve te ha de parecer. Y la que tengo de hacer, pues a su alteza le agrada ahora, es larga también. Hasta que el injusto agravio satisfaga al duque Octavio y apaciguados estén en Nápoles de Isabela los sucesos que has causado, en Lebrija retirado de por traición y cautela. Si no te vence castigo en cuanto hago y cuanto digo, adiós tu castigo dejo. Fuese el viejo enternecido. Luego las lágrimas copia. Condición de viejo propia.
Vamos, pues que se ha ido a buscar al marqués. Vamos. Y al fin gozará su dama. Ha de ser burla de fama. Ruego al cielo que salgamos de ella en paz. Catalinón, al fin. Y tú, señor, eres langosta de las mujeres y con público pregón, porque de ti se guardara cuando a noticia viniera de la que doncella fuera, fuera bien se pregonara: ¡guárdense todos de un hombre que a las mujeres engaña! Y es el burlador de España. Tú me has dado gentil nombre. ¿Qué es esto? ¿Música es? Parece que habla conmigo el poeta. ¿Quién va? Amigo. ¿Es don Juan? Es el marqués. ¿Quién puede ser sino yo? Luego que la capa vi, que vos erais conocido. Cantad, pues don Juan llegó. El que un bien gozar espera. Mientras la calle rondáis, yo dar un perro quisiera. Pues cerca de aquí me espera un bravo. Si me dejáis vuestra capa, señor marqués, vos veréis cómo de mí no se escapa. Vamos, y poneos mi capa para que mejor lo deis. Se escapa, mujer, de ti. El trueque adoro. ¿Echaste la capa al toro? No, el toro me echó la capa. La mujer ha de pensar que soy él. Oh, ¡qué gentil perro! Esto es acertar por hierro. Todo este mundo es errar. Tiempo ligero que con alas leves de descanso y piedad siempre desnudas, peñascos rindes, imposibles mudas, muros en tierras y montañas mueves, ya ceñidas de flores, ya de nieves, de hermosas plantas en cortezas duras que arrebatas al mar, al bien ayudas con plomos y plumas de tus horas breves. Si alguna vez de quejas lastimosas te has dejado vencer, pasen los años, que al intervalo de mis glorias veo. Haz pronto tiempo alguna de estas cosas que o acaban estos filos desengaños o venga el bien que aguarda mi deseo. ¡Mota! ¡No eres el marqués! ¿Quién me ha engañado? ¡No hay quien mate a este traidor! ¡Homicida de mi honor! Cana caída de la torre de mi honor, me echaste en tierra, traidor, donde era el alcaide la vida. Déjame pasar. Pasar por el filo de esta espada. Morirás. No importa nada. Mira que te he de matar. Muere, traidor. De esta suerte muero. Muerto soy. ¡Aguarde!
yo aquí juro, por mi honor, vengarte de ese traidor. Más traidor por ser cobarde. Marqués. Don Juan. Vuestra capa. Y el perro. Funesto ha sido. Al fin, Marqués, muerto ha habido. Voyme. Estará esa mujer quejosa de mí. Adiós, Marqués. Hace que los dos mal parejo han de correr. Huyamos. Señor, no habrá águila que a mí me alcance. ¿Saldremos bien de este lance? Y de otros mil. Dios te oirá. Saque esto. En casa de doña Ana, tantas gentes a estas horas. Llantos y luces tantas. ¿Qué puede ser a estas horas? Un hielo el pecho me arraiga. Desde aquí parece toda una Troya que se abrasa, porque tantas luces juntas hacen gigantes de llamas. Tan gran escuadrón de hachas. ¿Qué rodea? ¿Por qué anda el fuego emulando estrellas? Quiero saber lo que pasa. Santo cielo. Don Gonzalo de Ulloa muerto es la causa. ¡Prenderle! ¿Prenderme a mí? Volved la espada a la vaina, que la mayor valentía es no tratar de las armas. ¿Cómo el marqués de la Mota hablan así? ¡Dad la espada! El rey os manda a prender. ¡Vive Dios! Toda España no ha de caber, ni tampoco en Italia, si va a Italia. Señor, aquí está el marqués. Vuestra Alteza a mí me manda a prender. Llevadle y ponedle su cabeza en una escarpia. En mi presencia te pones. A gloria de amor tiranas, siempre en el vivir pesadas como en el pasar ligeras. Bien dijo un sabio que había entre la boca y la taza peligro. Mas el enojo del rey me admira y espanta. ¡No sé por lo que voy preso! ¿Quién mejor sabrá la causa que vuestra señoría? ¡Yo! ¡Vamos! Confusión extraña. Fulmínesele el proceso al marqués luego y mañana le cortarán la cabeza. Y al comendador, con cuánta solemnidad y grandeza se da a las personas sacras y reales, el entierro celébrese. Y una estatua en piedra sobre el sepulcro, alces en la cripta sacra. Y entierro, estatua y sepulcro, quiero que a mi costa se haga. En cuanto a vos, a un convento iréis, mi señora Ana, y entre tanto las exequias se celebran de mi guarda y de la reina que dais. Es juramento de rey. Ha de sentir esta falta Castilla y cantará el orbe en romances.
mi venganza. Señores, el desposorio huéspedes ha de tener. A todo el mundo ha de ser este contento notorio. ¿Quién viene? Don Juan Tenorio. ¿El viejo? No ese. Don Juan. ¿Será su hijo galán? Téngolo por mal agüero, que galán y caballero quitan gusto y celos dan. Pues, ¿qué noticia les dio de mis bodas? De camino para Lebrija. Imagino que el demonio le envió. Mas de qué me aflijo yo. Vengan a mis dulces bodas del mundo las gentes todas. Mas con todo, un caballero en mis bodas, mal agüero. Venga tan gran caballero a dar hoy en dos hermanas honra a estas viejas canas. Hijo es del camarero mayor del rey. Mal agüero para mí, pues le han de dar junto a mi esposa lugar. Aún no gozo, y ya los cielos me están condenando a celos. Amor, sufrí callar. Pasando acaso he sabido que hay bodas en el lugar, y de ellas quise gozar, pues tan venturoso he sido. Pues señoría ha venido a honrallas y a engrandecellas. Yo que soy el dueño de ellas, digo entre mí que vengáis en hora mala. No dais lugar a este caballero. Con vuestra licencia quiero sentarme aquí. Si os sentáis delante de mí, señor, seréis de aquesta manera el novio. Cuando lo fuera, no escogiera lo peor. ¿Qué es el novio? De mi error e ignorancia, perdón pido. Desventurado marido, corrido está, no lo ignoro. Mas si tiene que ser toro, que mucho que esté corrido. No daré por su mujer ni por su honor un cornado. Desdichado tú, que has dado en manos de Lucifer. Posible es que vengo a ser señora tan venturoso. Envidia tengo al esposo. Parecéis melisonjero. Bien dije que es mal agüero. En bodas un poderoso. Ea, venid a bailar. Luego podréis descansar. Celos. Reloj de cuidados que a todas las horas dais tormentos, aunque matáis, aunque dais desconcertados. Celos. Del vivir desprecios con que ignorancias hacéis, pues todo lo que tenéis de ricos, tenéis de necios. Dejadme de atormentar, pues es cosa bien sabida que cuando amor me da vida, la muerte me queréis dar. Me queréis, caballero, que me atormentáis así. Bien dije cuando le vi llegar aquí, mal agüero. Mira que vendrá tu esposo. Ve desnudándote, Aminta. Patricia. Su señoría, ¿qué manda? Haceros saber. ¿Mas qué ha de venir a ser? ¿Alguna desdicha mía? Que ha muchos días, Patricio, que Aminta el alma de di. Y he gozado. ¿Su honor? Sí. Manifiesto y claro indicio de lo que he llegado a ver. Que si bien no le quisiera nunca su casa viniera. Al fin. Al fin es mujer. Al fin, Aminta celosa,
o quizá desesperada de verse de mí olvidada y de ajeno dueño esposa. Esta carta me escribió enviándome a llamar. Y yo prometí gozar lo que el alma prometió. A la fuerza me han casado, sin poderme resistir. No sé si podré vivir, don Juan. La muerte me han dado. Si estimas como es razón mi amor y mi voluntad, y si tu amor fue verdad, ven, don Juan, que esta ocasión... Esto pasa de esta suerte. Dad a vuestra vida un medio, que le daré sin remedio a quien lo impida, la muerte. Gózala, señor, mil años, que yo quiero resistir, desengañar y morir, y no vivir con engaños. Con el honor le vencí, porque siempre los villanos tienen su honor en las manos y siempre miran por sí. Que por tantas variedades es bien que se entienda y crea que el honor se fue a la aldea huyendo de las ciudades. Bien lo supe negociar. Gozarla esta noche espero. La noche camina y quiero pronto a la bella gozar. Estrellas que me alumbráis, dadme en este engaño suerte, si el galardón en la muerte tan largo me lo fiáis. Pienso que viene, que nadie en la casa pisa de un desposado tan recio. Que da Dios, Belisa mía. Desenójale en tus brazos. Plega a los cielos que sirvan mis suspiros de requiebros, mis lágrimas de caricias. En negro silencio se extiende y ya las cabrillas entre racimos de estrellas el polo más alto pisan. Yo quiero poner mi engaño por obra. El amor me guía a mi inclinación, de quien no hay hombre que se resista. Quiero llegar a la cama. Aminta. ¿Quién llama a Aminta? ¿Es mi Patricio? No soy tu Patricio. ¿Pues quién? Mira despacio, Aminta, quién soy. Ay de mí, yo soy perdida. En mi aposento a estas horas. Estas son las horas mías. Volveos que daré voces. No excedáis la cortesía que a mi Patricio se debe. Ved que hay romanas Emilias en dos hermanas también y hay Lucrecias vengativas. Escúchame las palabras y esconde de las mejillas en el corazón la grana. Por ti más preciosa y rica. Vete que vendrá mi esposo. Yo lo soy. ¿De qué te admiras? ¿Desde cuándo? Desde ahora. ¿Quién lo ha tratado? Mi dicha. ¿Y quién nos casó? Tus ojos. ¿Con qué poder? Con la vista. ¿Sábelo, Patricio? Sí. Que te olvida. ¿Que me olvida? Sí. Que yo te adoro. ¿Cómo? Con mis dos brazos. Oh, despía.
¿Cómo puedo? Si es verdad que muero. ¡Qué gran mentira! Aminta, escucha y sabrás, si quieres que te lo diga, la verdad. Que las mujeres sois de verdades amigas. Yo soy noble caballero, cabeza de familia de los Tenorios, antiguos ganadores de Sevilla. Mi padre, después del rey, se reverencia y estima, y en la corte de sus labios pende la muerte o la vida. Corriendo el camino acaso, llegué a verte, que amor guía tal vez las cosas de suerte que él mismo de ellas se olvida. Te vi, te adoré, abracéme tanto, que tu amor me anima a que contigo me case. Mira qué acción tan precisa. Y aunque lo murmure el reino, y aunque el rey lo contradiga, y aunque mi padre enojado con amenazas lo impida, tu esposo tengo de ser. ¿Qué dices? No, no sé qué diga. Que se encubren tus verdades con retóricas mentiras, porque si estoy desposada como es cosa conocida con Patricio, el matrimonio no se absuelve aunque él desista. En no siendo confirmado, por engaño o por malicia, puede anularse. En Patricio, todo fue verdad sencilla. Ahora bien, dame esa mano. Y esta voluntad confirma con ella. ¿Que no me engañas? Mío el engaño sería. Pues jura que cumplirás la palabra prometida. Juro esta mano, señora, infierno de nieve fría, de cumplirte la palabra. Jura Dios que te maldiga si no la cumples. Si acaso la palabra y la fe mía te faltare, ruego a Dios que a traición y alevosía me dé muerte un hombre. Basta, don Juan. Ya no sigas. Que con este juramento soy tu esposa. El alma mía entre los brazos te ofrezco. Tuya es el alma y la vida. Ay, Aminta de mis ojos, mañana, sobre virillas de tersa plata, estrellada con clavos de oro de Tíbar, pondrás los hermosos pies, y en prisión de gargantillas la alabastrina garganta, y los dedos en sortijas, en cuyo engaste parezcan transparentes perlas finas. A tu voluntad, esposo, la mía desde hoy se inclina. Tuya soy. Al burlador de Sevilla. Todo en mal estado está. ¿Cómo? Que Octavio ha sabido la traición de Italia ya. Y el de la mota ofendido de ti justas quejas da. Y dice que fue el recado que de su prima le diste, fingido y disimulado. Y con su capa emprendiste la traición que le ha infamado. Dicen que viene Isabela que sea su marido y dicen... ¡Calla! ¡Oh! Una muela en la boca me ha rompido. Hablador. ¿Quién te revela tanto disparate junto? Disparate, disparate. ¡Verdades son! No pregunto si lo son. Cuando me mate Octavio, estoy yo difunto. No tengo manos también.
¿Dónde me tienes posada? En la calle, oculta. Bien. La iglesia es tierra sagrada. Di que de día me den en ella la muerte. ¿De quién es este sepulcro? Aquí don Gonzalo está enterrado. ¿Al que tú muerte...? Sí, di. Gran sepulcro le han labrado. Ordenólo el rey así. ¿Cómo dice este letrero? Aquí aguarda del señor, el más leal caballero, la venganza de un traidor. Del mote reírme quiero. ¿Y os habéis vos de vengar, buen viejo, barbas de piedra? No se las podrás pelar, que en barbas muy fuertes medra. Aquesta noche a cenar os aguardo en mi posada. Allí el desafío haremos si la venganza os agrada. Aunque mal reñir podremos, si es de piedra vuestra espada. Ya, señora, anochecido, vámonos a recoger. Larga esta venganza ha sido. Si es que vos la habéis de hacer, importa no estar dormido. Que si a la muerte aguardáis la venganza, la esperanza ahora es bien que perdáis. Pues vuestro enojo y venganza, tan largo me lo fiáis. Aprisa, percibe la cena que vendrá a cenar don Juan. Puesta ya la mesa está. ¿Qué flema tiene si empieza? Ya tarda como solía mi señor. No me contenta. La bebida se calienta y la comida se enfría. Mas, ¿quién a don Juan ordena este desorden? Hola, tráiganme la cena. Ya está aquí. Catalinón, siéntate. Yo soy amigo de cenar despacio. Digo que te sientes. La razón haré. También es camino este si come con él. Siéntate. ¿Golpes aquel? Que llamaron, imagino. Mira quién es. Voy volando. Si es la justicia, señor... Sea, no tengas temor. ¿Qué fue? ¿De qué estás temblando? De algún mal da testimonio. Mal mi cólera resisto. Habla, responde. ¿Qué has visto? ¿Asombrarte algún demonio? Ve tú y mira aquella puerta. Presto, acaba. ¿Yo? Tú, pues. Acaba, menea los pies. A mi abuela hallaron muerta, como racimo, colgada. Y desde entonces, me suena que anda siempre su alma en pena. Tanto golpe no me agrada. Acaba. Señor, si sabes que soy un catalinón. ¡Acaba! ¡Fuerte ocasión! No más. ¿Quién tiene las llaves de la puerta? Con la aldaba está cerrada, no más. ¿Qué tienes? ¿Por qué no más? Hoy Catalinón acaba. Mas, si las forzadas vienen a vengarse de los dos...
¡Que me matan! ¡Que me tienen! ¿Quién te tiene? ¿Quién te mata? ¿Qué has visto? Señor, yo allí vi de cuando... Después fui. ¿Quién me hace? ¿Quién me arrebata? Llegué cuando, después ciego, cuando vi, le juro a Dios, hablé y dije, ¿quién sois vos? Respondió y respondí luego. Topé y vide. ¿A quién? No sé. Como el vino de Satina. Dame la vela, gallina, y yo a quien llama veré. ¿Quién va? Yo soy. ¿Quién sois vos? Soy el caballero honrado que a cenar has convidado. Cena habrá para los dos. Y si vienen más contigo, para todos cena habrá. Ya puesta la mesa está. Siéntate. Dios sea conmigo. San Panuncio, San Antón. Pues los muertos comen. ¡Di! Por señas dice que sí. Siéntate, Catalina. No, señor. Yo lo recibo por cenado. Es desconcierto. ¿Qué temor tienes a un muerto? ¿Qué hicieras estando vivo? Necio y villano temor. Cena con tu convidado, que yo, señor, ya he cenado. ¿He de enojarme? Señor, vive Dios, que huelo mal. Y llega que aguardando estoy. Ay, yo pienso que muerto estoy. Y está muerto mi arrabal. ¿Qué haces, necio? ¿Temblar? Nunca quisiera cenar con gente de otro país. Yo, señor, con convidado de piedra. Necio temer. Si es piedra, ¿qué te ha de hacer? ¿Dejarme descalabrado? Háblale con cortesía. ¿Está bueno? ¿Es buena tierra la otra vida? ¿Es llano o sierra? ¿Premiase allá la poesía? A todo dice que sí con la cabeza. ¿Hay allá muchas tabernas? Sí habrá, si Noé reside allí. Hola, danos de beber. Señor muerto, ¿allá se bebe con nieve? Así que hay nieve. Buen país. Tiene el señor muerto buen gusto. Es noble, por cierto, y amigo de regocijo. O es sin duda veraniego el señor muerto, o debe ser hombre de poco comer. Temblando al plato me llego. Poco beben por allá. Yo beberé por los dos. Brindis de piedra, por Dios. Menos temor tengo ya. ¿A cuál de tantas mujeres, señor, como has burlado, recuerdas? De todas me río, amigo, en esta ocasión. En Nápoles a Isabela. Ah, esa señor ya no es burlada porque se casa contigo, como es razón. Burlaste a la pescadora que del mar te redimió, pagándole el hospedaje en moneda de rigor. Burlaste a doña Ana. Calla. Que hay parte aquí que sufrió por ella. Y vengarse aguarda. Hombres de mucho valor, que él es piedra, tú eres carne.
Hace señas que los dos nos quedemos y se vayan los demás. Malo, por Dios, no te quedes, porque hay muerto que mata de un mojicón a un gigante. Ya la puerta está cerrada. Ya estoy aguardando. Di, ¿qué quieres? ¿Sombra? ¿O fantasma? ¿O visión? Si andas en pena, o si aguardas alguna satisfacción para tu remedio, dilo. Que mi palabra te doy de hacer lo que me ordenares. Estás gozando de Dios. Te di la muerte en pecado. ¡Habla! Que suspenso estoy. ¿Cumplirás una palabra como caballero? Honor tengo y las palabras cumplo, porque caballero soy. Dame la mano. No temas. Eso dices. Yo temor. Si fueras el mismo infierno, la mano te diera yo. Bajo esta palabra y mano, mañana a las 10 estoy para cenar, aguardando. ¿Irás? Presa mayor, entendí que me pedías. Mañana tu huésped soy. ¿Dónde de ir? A mi capilla. ¿Iré solo? No, los dos. Y cúmpleme la palabra como la he cumplido yo. Digo que la cumpliré, que soy Tenorio. Y yo, Ulloa. Yo iré sin falta. Y yo lo creo. Adiós. Aguarda. Te iré alumbrando. No alumbres, que en gracia estoy. Válgame Dios. Todo el cuerpo se ha bañado de un sudor. Y dentro de las entrañas se me hiela el corazón. Cuando me tomó la mano, de suerte me la apretó, que un infierno parecía. Jamás sentí tal calor. Un aliento respiraba organizando la voz. Hacía infernal respiración. Pero todas son ideas que da la imaginación. El temor y temer muertos es muy villano temor. Que si un cuerpo noble, vivo, con potencias y razón y con alma, no se teme, ¿quién cuerpos muertos temió? Mañana iré a la capilla donde convidado soy, porque se admire y espante Sevilla de mi valor. Llego al fin, Isabela. ¿Y disgustada? Pues no ha tomado a bien el casamiento. Siente, señor, el nombre de infamada. De otra causa procede su tormento. ¿Dónde está? En el convento está alojada de las descalzas. Salga del convento luego al punto, que quiero que en palacio asista con la reina, más despacio. Si ha de ser don Juan el desposorio, mandad, señora, tu presencia vea. Véame y galán salga.
que notorio quiero que este placer al mundo sea. Conde será desde hoy don Juan Tenorio de Lebrija. Él la mande y la posea, que si Isabel a un duque corresponde, ya que ha perdido un duque, gane un conde. Todos por la merced tus pies besamos. Merecéis mi favor tan dignamente que si aquí los servicios ponderamos, me quedo atrás con el favor presente. ¿Os parece además que hoy hagamos las bodas de doña Ana juntamente? ¿Con Octavio? No es bien que el duque Octavio sea el restaurador de aquí este agrado. Doña Ana esta mañana me ha pedido que perdone al marqués, porque doña Ana, ya que el padre murió, quiere marido, porque si le perdió, con él lo gana. Iréis con poca gente y sin ruido después a hablarle a su prisión de Triana. Por su satisfacción y por abono de su agraviada prima, le perdono. Ya he visto lo que tanto deseaba. Que esta noche han de ser, podéis decirle, los desposorios. Todo en bien se acaba. Fácil será al marqués el persuadirle que de su prima martelado estaba. También podéis a Octavio prevenirle. Desdichado es el duque con mujeres. Todas son opinión y pareceres. Hanme dicho que está muy enojado con don Juan. No me espanto si ha sabido de don Juan el delito averiguado que causa de tanto daño así. El duque viene. No dejéis mi lado, que en el delito sois comprendido. Los pies en Víctor Rey, me dé tu alteza. Alzad, duque, y erguid vuestra cabeza. ¿Qué pedís? Vengo a pediros postrado ante vuestras plantas una merced. Cosa justa, digna de serme otorgada. Duque, si la cosa es justa, digo que os doy mi palabra de otorgárosla. Pedid. Ya sabes, señor, por cartas de tu embajador, y el mundo por la lengua de la fama sabe, que don Juan Tenorio, con española arrogancia, en Nápoles, una noche para mí, noche tan mala, con mi nombre profanó el sagrado de una dama. No paséis más adelante. Ya supe vuestra desgracia. En efecto, ¿qué pedís? Licencia que en la campaña defienda como es traidor. ¡Eso no! Su sangre clara es tan honrada... ¡Don Diego! Señor. ¿Quién eres que en la presencia del rey hablas de esta suerte? Soy quien calla porque me lo manda el rey. Si no, con esta espada te respondiera. Eres viejo. Yo he sido mozo en Italia a vuestro pesar un tiempo. Ya conocieron mi espada en Nápoles, en Milán. Tienes ya la sangre helada. No vale fui, sino soy. Pues fui y soy. ¡Tened! ¡Basta! Bueno está. Callad, don Diego, que a mi persona se guarda poco respeto. Y vos, duque, después que las bodas se hagan, más despacio me hablaréis. Gentilhombre de mi cámara es don Juan, y hechura mía, y aqueste tronco, rama. Mirad por él. Yo lo haré. Obedezco. Mas mañana vuestras bodas se han de hacer. Háganse, pues tú lo mandas. Vivo si te has de casar, que te aguardan y ya es tarde. Otro negocio tenemos que hacer, aunque nos aguarden. ¿Cuál es? Cenar con el muerto.
Necedad de necedades. ¿No ves que di mi palabra? ¿Y cuando se la quebrantes, qué importa? ¿Ha de pedirte una figura de jaspe la palabra? Podrá el muerto llamarme a voces infame. Está cerrada la iglesia. Ya. ¿Qué importa que llame? ¿Quién tiene que abrir? Que están durmiendo los sacristanes. Llama a ese postigo. ¿Abriéndose está? Entra. Entre un fraile con su hisopo y estola. Sígueme y calla. ¿Qué calle? Sí. Ya calló. Y Dios en paz de estos convites me saque. Señor, para ser tan grande. ¡Ay de mí! ¡Tenme, señor, porque de la capa me hacen! ¿Quién va? Yo soy. Muerto estoy. El muerto soy. No te espantes. No creí que me cumplieras la palabra, según haces de todos burla. ¿Me tienes en opinión de cobarde? Sí. Que aquella noche huiste de mí cuando me mataste. Huí de ser conocido, mas ya me tienes delante. Di presto lo que me quieres. Quiero a cenar convidarte. Aquí excusamos la cena, que toda ha de ser fiambre, pues no parece cocina. Cenemos. Para cenar es menester que levantes esa tumba. Y si te importa, levantaré esos pilares. Valiente estás. Tengo brío y corazón en las carnes. Mesa de Guinea es esta. Pues no hay por allá quien la ve. Siéntate. ¿A dónde? Asientos ahí, mis sirvientes traen. ¿También acá se usan lutos y bayeticas de Flandes? Siéntate tú. Yo, señor, he merendado esta tarde. Este plato es de alacranes
venenosos. Gentil plato. Estos son nuestros manjares. ¿No comes tú? Comeré si me dieses áspid. Áspides cuantos el infierno tiene. Ahora quiero que te canten. ¿Qué vino beben acá? Pruébalo. ¿Y el vinagre es este vino? Este vino exprimen nuestros lagares. Dame esa mano. No temas la mano dar. Eso dices. Yo temor. ¡Que me abrazo! ¡No me abrases con tu fuego! Este es poco para el fuego que buscaste. Las maravillas de Dios nunca son investigables. Y así quiere que tus culpas a manos de un muerto pagues. ¡Que me abrazo! ¡No me aprietes! Con la daga he de matarte. A tu hija no ofendí, que vio mis engaños antes. No importa, que ya pusiste tu intento. Deja que llame quien me confiese y absuelva. No hay lugar. Ya acuerdas tarde. Que me quemo. Que me abrazo. Esta es justicia de Dios. Quien tal hace, que tal pague. Justo castigo del cielo, a hombre que tantos desastres a tantos causara en vida, que en esta muerte acabase, que entrambos a dos sepulcros de aquí hoy mismo se trasladen a San Francisco, en Madrid, para memoria más grande, y a este rufián en un carro por todo el reino llevadle, y para ejemplo de todos, que coplas de ciegos narren aquesta historia, en teatros, en capillas y en romances, y el burlador de Sevilla, don Juan Tenorio, se llame.